Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә бөгөн таңдан алып күкрәгемдән ҡоштар осорам. Аҡлыҡ, хаҡлыҡ өсөн көрәшселәр! Тәү бүләгем һеҙгә. Ҡарағыҙ. Ғорур ҡанаттарын ҡаға-ҡаға күтәрелде күккә ҡарағош. Юлдағылар, һеҙгә ебәрәмен ел-дауылдар үтер торнаны. Сирлеләрем, какук осорам һеҙгә, оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанын. Осоп сыҡты ярһыу бер һандуғас, ғашиҡтарым һеҙҙең өлөшкә. Көткәндәргә аҡ күгәрсен килер, яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйҙар, сая һәм йыуаштар. Һәммәгеҙгә тейер ҡошом бар. Ғәмһеҙҙәргә генә һис нәмә юҡ. Әйҙә улар ҡошһоҙ торһондар. Ығы-зығы, ваҡ мәшәҡәт тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә һәр көн таңдан алып күкрәгемдән ҡоштар осорам.